Fjarverandi. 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 Dagatal. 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 Stemma. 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 Verkfræðingur. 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 Breyting. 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 Stór. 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 Fullur. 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 Hækkaði. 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 Kalt. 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 Hundur. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Dagatal. Dagatal. Stemma. Stemma. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Breyting. Breyting. Stór. Stór. Fullur. Fullur. Hækkaði. Hækkaði. Kalt. Kalt. Hundur. Hundur. Beint. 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 Yndislegt. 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 Náttúran. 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 Vegabréf. Vegabréf. Vegabréf.
Vegabréf. Hjarta. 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 Herra. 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 Markaður. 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 Staðreynd. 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 Ótrúlegt. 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 Fljótur. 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 Beint. Beint. Yndislegt. Yndislegt. Náttúran. Náttúran. Vegabréf. Vegabréf. Hjarta. Hjarta. Herra. Herra. Markaður. Markaður. Staðreynd. Staðreynd. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fljótur. Fljótur. Skordýr. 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 Verða. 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 Munur. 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 Réttgirningur. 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 Hættulegt. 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 Áfall. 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 Bróðir. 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 Þjótt. Þjótt.
Þjótt. Þjótt. Hugrakkur. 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 Reykur. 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 Skordýr. Skordýr. Verða. Verða. Munur. Munur. Rétthyrningur. Rétthyrningur. Hættulegt. Hættulegt. Áfall. Áfall. Bróðir. Bróðir. Þjótt. Þjótt. Hugrakkur. Hugrakkur. Reykur. Reykur. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Gott. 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 Menga. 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 Flugvél. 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 Peninga. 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 Sjá. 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 Erlendum. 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 Eðli. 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 Hitastig. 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 Kalkútt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Gott. Gott. Menga.
Menga. Flugvél. Flugvél. Peninga. Peninga. Sjá. Sjá. Erlendum. Erlendum. Eðli. Eðli. Hitastig. Hitastig. Kalkútt. Kalkútt. Sína. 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 Próf. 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 Gleyma. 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 Ökutæki. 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 Myrkur. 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 Rúm. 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 Bókasafn. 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 Hratt. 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 Vondur. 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 Sína. Sína. Próf. Próf. Gleyma. Gleyma. Ökutæki. Ökutæki. Myrkur. Myrkur. Rúm. Rúm. Bókasafn. Bókasafn. Hratt. Hratt. Bí. Bí. Vondur. Vondur.
Hemen. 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 Halsi. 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 Höfuðborg. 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 Líka. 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 Kona. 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 Venjulega. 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 Fara. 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 Ná. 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 Drottning. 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 Fella. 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 Himinn. Himinn. Hálsi. Hálsi. Höfuðborg. Höfuðborg. Líka. Líka. Kona. Kona. Venjulega. Venjulega. Fara. Fara. Ná. Ná. Drottning. Drottning. Fella. Fella. Við. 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 Hlaupandi. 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 Póstur. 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 Máltíð. Máltíð. Máltíð.
Máltíð. Í. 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 Merki. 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 Hægur. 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 Þörf. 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 Heilsa. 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 Ennþá. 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 Við. Við. Hlaupandi. Hlaupandi. Póstur. Póstur. Máltíð. Máltíð. Í. Í. Merki. Merki. Hægur. Hægur. Þörf. Þörf. Heilsa. Heilsa. Ennþá. Ennþá. Sjónauki. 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 Hlið. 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 Fættur. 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 Skilaboð. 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 Hermaður. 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 Teiknimynd. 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 Þjónusta. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Sögulega. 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 Eiga. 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 Sjónauki. Sjónauki. Hlið. Hlið. Fættur. Fættur. Skilaboð. Skilaboð. Hermaður. Hermaður. Teiknimynd. Teiknimynd. Þjónusta. Þjónusta. Aftur. Aftur. Sögulega. Sögulega. Eiga. Eiga. Ráðgáta. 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 Fáir. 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 Þurrt. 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 Málið. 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 Nótt. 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 Lögfræðingur. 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 Steikja. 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 Leikstjóri. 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 Blokk. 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 Skýrsla. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Fáir. Fáir. Þurrt.
Þurft. Málið. Málið. Nótt. Nótt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Steikja. Steikja. Leikstjóri. Leikstjóri. Blokk. Blokk. Skýrsla. Skýrsla. Hringrás. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Einmana. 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 Virkni. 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 Dæmi. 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 Tengja. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Umönnun. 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 Snofi. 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 Hringrás. Hringrás. Á meðan. Á meðan. Fara framhjá. Fara framhjá. Einmana. Einmana. Virkni. Virkni. Dæmi. Dæmi. Tengja. Tengja. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Umönnun. Umönnun. Snofi. Snofi.
Sár. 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 Meðan. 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 Engill. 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 Upp. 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 Hvítur. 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 Vinna. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Era. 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 Spurning. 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 Mikilvægt. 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 Sár. Sár. Meðan. Meðan. Engill. Engill. Upp. Upp. Hvítur. Hvítur. Vinna. Vinna. Í gegnum. Í gegnum. Era. Era. Spurning. Spurning. Mikilvægt. Mikilvægt. Verslun. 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 Atburður. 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 Krakki. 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 Leika. Leika. Leika.
Leika. Fæða. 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 Fótur. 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 Góður. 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 Kaka. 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 Senda. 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 Frægur. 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 Verslun. Verslun. Atburður. Atburður. Krakki. Krakki. Leika. Leika. Fæða. Fæða. Fótur. Fótur. Góður. Góður. Kaka. Kaka. Senda. Senda. Frægur. Frægur. Miðja. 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 Takk. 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 Selja. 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 Súpa. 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 Aðal. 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 Ruta. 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 Heiðarlegur. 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 Þoka. Þoka.
Þoka. Þoka. Vinsæll. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Miðja. Miðja. Takk. Takk. Selja. Selja. Súpa. Súpa. Aðal. Aðal. Rúta. Rúta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þoka. Þoka. Vinsæll. Vinsæll. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Frá. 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 Rigningarlegt. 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 Klassískur. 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 Leikfang. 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 Ljóð. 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 Grípa. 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 Hrísgrjón. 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 Ég. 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 Einfalt. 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 Í kvöld. Í kvöld. Frá. Frá. Rigningarlegt.
Rikningarlegt. Klassískur. Klassískur. Leikfang. Leikfang. Ljóð. Ljóð. Grípa. Grípa. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ég. Ég. Einfalt. Einfalt. Erfitt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Úti. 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 Blár. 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 Dýrst. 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 Dreki. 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 Ski. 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 Heil. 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 Kvísla. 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 Lána. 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 Erfitt. Erfitt. Benda til. Benda til. Úti. Úti. Blár. Blár. Dýrst. Dýrst. Dreki. Dreki. Ský. Ský. Heil. Heil. Kvísla. Kvísla. Lána. Lána.
Vægt. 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 Horn. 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 Skíði. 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 Leita. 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 Fortíð. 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 Setja. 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 Dýr. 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 Stað. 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 Trope. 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 Dugleir. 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 Vægt. Vægt. Horn. Horn. Skíði. Skíði. Leita. Leita. Fortíð. Fortíð. Setja. Setja. Dýr. Dýr. Stað. Stað. Dropi. Dropi. Duglegir. Duglegir. Eigandi. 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 Snjallt. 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 Langt. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Hlaupari. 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 Umdæmi. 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 Hávaði. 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 Ökumaður. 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 Björt. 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 Virðingu. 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 Eigandi. Eigandi. Snjallt. Snjallt. Langt. Langt. Gott. Gott. Hlaupari. Hlaupari. Umdæmi. Umdæmi. Hávaði. Hávaði. Ökumaður. Ökumaður. Björt. Björt. Virðingu. Virðingu. Ungfrú. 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 Drykkur. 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 Koma. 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 Planta. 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 Bjóða. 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 Leið. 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 Sólskin. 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 Ráðleggja. Ráðleggja.
Ráðlerkja. Ráðlerkja. Kasta. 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 Framtíð. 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 Ungfrú. Ungfrú. Drykkur. Drykkur. Koma. Koma. Planta. Planta. Bjóða. Bjóða. Leið. Leið. Sólskin. Sólskin. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Kasta. Kasta. Framtíð. Framtíð. Trúa. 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 Lau. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Án. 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 Hestur. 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 Vísindamaður. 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 Lif. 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 Þú. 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 Láta. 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 Sápu. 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 Trúa. Trúa. Lá. Lá. Ég sjálfur.
Ég sjálfur. Án. Án. Hestur. Hestur. Vísindamaður. Vísindamaður. Lyf. Lyf. Þú. Þú. Láta. Láta. Sápu. Sápu. Fest. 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 Gröf. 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 Skæri. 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 Vísindi. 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 Búðareigandi. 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 Gult. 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 Járnbraut. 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 Leyndarmál. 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 Sett. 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 Prósent. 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 Fest. Fest. Gröf. Gröf. Skæri. Skæri. Vísindi. Vísindi. Búðareigandi. Búðareigandi. Gult. Gult. Járnbraut. Járnbraut. Leyndarmál. Leyndarmál. Sett. Sett. Prósent. Prósent.
Kynna. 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 Afsökun. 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 Bardagamaður. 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 Tannpína. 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 Hlátur. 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 Röð. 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 Finnst. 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 Tungl. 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 Sjampo. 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 Örugt. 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 Kynna. Kynna. Afsökun. Afsökun. Bardagamaður. Bardagamaður. Tannpína. Tannpína. Hlátur. Hlátur. Röð. Röð. Finnst. Finnst. Tungl. Tungl. Sjampo. Sjampo. Örugt. Örugt. Ferðast. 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 Bardagi. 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 Byggja. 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 Villtur. Villtur. Villtur.
Viltur. Levun. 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 Hrista. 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 Nýtt. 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 Flytja. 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 Miða. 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 Gráta. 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 Ferðast. Ferðast. Bardagi. Bardagi. Byggja. Byggja. Viltur. Viltur. Levun. Levun. Hrista. Hrista. Nýtt. Nýtt. Flytja. Flytja. Miða. Miða. Gráta. Gráta. Ita. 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 Hlusta. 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 Klárt. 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 Smáralind. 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 Niður. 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 Minnisblaði. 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 Framundan. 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 Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Bekknum. Flutrika. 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 Banani. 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 Ita. Ita. Hlusta. Hlusta. Klárt. Klárt. Smáralind. Smáralind. Niður. Niður. Minnisblaði. Minnisblaði. Framundan. Framundan. Bekknum. Bekknum. Flugdreka. Flugdreka. Banani. Banani. Ásamt. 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 Æðislegt. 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 Borg. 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 Stoltur. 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 Guð. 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 Staður. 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 Klúpurinn. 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 Klippingu. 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 Sólríka. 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 Rannsók. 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 Ásamt. Ásamt. Æðislegt. Æðislegt. Borg.
Borg. Stoltur. Stoltur. Guð. Guð. Staður. Staður. Klúpurinn. Klúpurinn. Klippingu. Klippingu. Sólríka. Sólríka. Rannsók. Rannsók. Neitt. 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 Skýjað. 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 Uppgötva. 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 Klerk. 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 Annar. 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 Veiði. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Húsbóndi. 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 Kjóll. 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 Fast. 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 Neitt. Neitt. Skýjað. Skýjað. Uppgötva. Uppgötva. Klerk. Klerk. Annar. Annar. Veiði. Veiði. Í burtu. Í burtu. Húsbóndi. Húsbóndi. Kjóll. Kjóll. Fast. Fast.
Halló. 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 Mistakast. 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 Umhverfi. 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 Lillý. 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 Borð. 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 Skál. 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 Síðan. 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 Skáp. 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 Miði. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Halló. Halló. Mistakast. Mistakast. Umhverfi. Umhverfi. Lillý. Lillý. Borð. Borð. Skál. Skál. Síðan. Síðan. Skáp. Skáp. Miði. Miði. Flýttu þér. Flýttu þér. Skoðunarferðir. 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 Kirkja. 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 Sjálfboðaliði. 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 Annar. Annar. Annar.
annar vegur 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 sammála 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 hjálm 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 slaka á slaka á slaka á slaka á halda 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 rafræn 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 skoðunarferðir skoðunarferðir kirkja kirkja sjálfboðaliði sjálfboðaliði annar annar vegur vegur sammála sammála hjálm hjálm slaka á slaka á halda halda rafræn rafræn heppni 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 vel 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 umferð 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 sem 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 happen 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 saman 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 rafmagns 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 engin engin
Engin. Engin. Hala. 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 Para. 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 Heppni. Heppni. Vel. Vel. Umferð. Umferð. Sem. Sem. Heppin. Heppin. Saman. Saman. Rafmagns. Rafmagns. Engin. Engin. Hala. Hala. Para. Para. Vinstri. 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 Athuga. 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 Uppáhalds. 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 Kort. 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 Heilbrigt. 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 Lexía. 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 Sapna. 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 Postkort. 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 Stærð. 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 Pól. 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 Vinstri. Vinstri. Athuga. Athuga. Uppáhalds.
Uppáhalds. Korn. Korn. Heilbrigt. Heilbrigt. Lexía. Lexía. Sapna. Sapna. Póstkort. Póstkort. Stærð. Stærð. Pólu. Pólu. Stundum. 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 Fátækur. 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 Bygging. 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 Skrifstofa. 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 Benda. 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 Töflu. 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 Hoppa. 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 Tapa. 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 Foco. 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 Öryggi. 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 Stundum. Stundum. Fátækur. Fátækur. Bygging. Bygging. Skrifstofa. Skrifstofa. Benda. Benda. Töflu. Töflu. Hoppa. Hoppa. Tapa. Tapa. Þoku. Þoku. Öryggi. Öryggi.
Ferð. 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 Vera. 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 Blæs. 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 Skaða. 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 Mála. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Leiklist. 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 Mjúkt. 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 Ódýr. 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 Reynsa. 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 Ferð. Ferð. Vera. Vera. Blæs. Blæs. Skaða. Skaða. Mála. Mála. Draga frá. Draga frá. Leiklist. Leiklist. Mjúkt. Mjúkt. Ódýr. Ódýr. Hreinsa. Hreinsa. Tré. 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 Sifjaður. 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 Porca. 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 Vexpialt. Vexpialt. Vexpialt.
Vegspjald. Ríkur. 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 Karlkins. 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 Ofbeldi. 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 Snjókarl. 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 Sjón. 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 Þrettón. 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 Tré. Tré. Sifjaður. Sifjaður. Borga. Borga. Vegspjald. Vegspjald. Ríkur. Ríkur. Karlkins. Karlkins. Ofbeldi. Ofbeldi. Snjókarl. Snjókarl. Sjón. Sjón. Þrettón. Þrettón. Veður. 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 Virðast. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hiti. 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 Hlýða. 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 Þein. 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 Hérna. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Velkomin. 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 Brenna. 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 Veður. Veður. Byrðast. Byrðast. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hiti. Hiti. Hlýða. Hlýða. Þegin. Þegin. Hérna. Hérna. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Velkomin. Velkomin. Brenna. Brenna. Stuttermabolur. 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 Undarlegt. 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 Samskipti. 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 Endurvinna. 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 Brútt. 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 Jörð. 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 Sterkur. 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 Eldur. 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 Veikur. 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 Hunang. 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 Stuttermabolur. Stuttermabolur. Undarlegt. Undarlegt. Samskipti.
Samskipti. Endurvinna. Endurvinna. Brútt. Brútt. Jörð. Jörð. Sterkur. Sterkur. Eldur. Eldur. Veikur. Veikur. Hunang. Hunang. Morgun. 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 Leiðtogi. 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 Banka. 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 Fyndið. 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 Hafa. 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 Forritari. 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 Tígristýr. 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 Hált. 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 Markmið. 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 Allir. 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 Morgun. Morgun. Leiðtogi. Leiðtogi. Banka. Banka. Fyndið. Fyndið. Hafa. Hafa. Forritari. Forritari. Tígristýr. Tígristýr. Hált. Hált. Markmið. Markmið. Allir. Allir.
Og. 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 Fyrir. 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 Vinnur. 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 Nafn. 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 Hvernig. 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 Frí. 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 Efni. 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 Asju. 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 Til. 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 Tákn. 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 Og. Og. Fyrir. Fyrir. Vinnur. Vinnur. Nafn. Nafn. Hvernig. Hvernig. Frí. Frí. Efni. Efni. Asju. Asju. Til. Til. Tákn. Tákn. Muna. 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 Heyra. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Leikari. Leikari. Leikari.
Leikari. Upplýsingar. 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 Sap. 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 Vara. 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 Skokka. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Pressa. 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 Muna. Muna. Heyra. Heyra. Vegna þess að. Vegna þess að. Leikari. Leikari. Upplýsingar. Upplýsingar. Sap. Sap. Vara. Vara. Skokka. Skokka. Hér að framan. Hér að framan. Pressa. Pressa. Veltu. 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 Hætt. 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 Móðir. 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 Eia. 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 Ljós. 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 Fötu. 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 Passa. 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 Betla. Betla.
Betla. Betla. Vekkur. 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 Fljóta. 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 Veltu. Veltu. Hætt. Hætt. Móðir. Móðir. Eyja. Eyja. Ljós. Ljós. Fötu. Fötu. Passa. Passa. Betla. Betla. Vekkur. Vekkur. Fljóta. Fljóta. Gerast. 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 Viðskipti. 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 Bolti. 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 Plast. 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 Ástæða. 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 Snjór. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Elda. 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 Vista. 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 Gerast. Gerast. Viðskipti. Viðskipti. Bolti.
Bolti. Plast. Plast. Ástæða. Ástæða. Snjór. Snjór. Finna upp. Finna upp. Berg. Berg. Elda. Elda. Vista. Vista.